Nihang Karbi Baptist Association mati thihek pen NKBA thomkeb aphong nimarli krungsai lapen kachepati amai ke jutsiarni me ke padopon Lakhain koira phonilip MAC constituency ke parlo long chap Baptist Church panjana long pini phaikuni ni phai trop arni Nihang Karbi Baptist Association mati thihek pen NKBA thomkeb aphong nimarli krungsai lapen kachepati amai ke jutsiarni ke padopon Bangso amayelong monju langni pipensi meje paheng fupon lo. Ati pikian pon lake arnam pen kacingki, mithang pen kacingki, kaprek pen kacingki puse ati pi en pon lo. Lumahu sarpo atumaphan NKBA Executive Secretary tension bipensi pachini pon lo. Lapen bangso amayelong Karbi Anglong Autonomous Council Education Richard Togbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Pobitro Rongpi lapen Ari Sanghotum Chitongdun lapen Dr. Anderson Togbi penajok nimarli atum ke klem nangji arpu alam mati manchepi seroi nangji alam jumesen pen thanpon meyalong bangsuri hini sosi delegates lapen jisu aphan ke kroy araratum Chitongdun si mesen pen mai pajut ponlo choki holapen Philip Tiso Loti Kimi News Karbi Anglong Khotkhutiya long ke ongdung bar mit sofari kineblong lapan inut abang fu kacingnan patumi ehum dimapur anat pen kewang bom NH39 atowar pi rai komasai khiatum keton kelang asai ke klem bom unahut khotkhutiya long ehum dang kep line truck along pen ongdung bar mit sofari kinep thulam bangso bar mit sofari pangrum pet bag truck kebra kethom lapen kontel fli kebra sir kep long pon pusi birta ribdun long Lapen bangso line truck registration number 69C0579 pusi panthek pon. Lapen adun thu inut kaching nang cek abang formen Bijoy arong senapat. Nonomat khotkhoti pulis atun si bangso bang fopar karju patir tok bomlang. Bukajan pen Lawrence Lekhe Loti Kimi News Karbi Anglong.